Raadio Qussummut tikilluarit. Katiterillunga atortussakka suli iluatsinnginnakkit imatut suliaripallaannarpara una saqqummiussassaq. Qujanaq. Una video Australiami peqqissaasut COVID-imut atatillugu akerliussutsimik takutitsinerannit peqqissaasumik oqaloqatiginninnermik imaqarpoq. Novembarip pingajuani 2021-meersuuvoq. Neriuppunga qaammarsaataajumaartoq. Qujavungalu peqqissaasunut inunnut sullitaminnut tunniussimasunut nunarsuaq kaajallallugu naalagaaffippassuit inuiaqatigiinnut sequtserisunik toqoraasunik aqqunartiterisunillu siunertalinnik ingerlatsisunut akerliunerminnik sassartunut illersorniarlugit inuit sullitatik. Oqaloqatigiinninneq tuluttoortoq ataani kakkiukkumaarpara. Imatullu aallartippoq. You have not got, what, 500 healthcare workers from South Australia here protesting silently. Maaniinngillat Australiap kujataani peqqinnissaqarfiup iluani sulisut 500 Channel 9-ip silataani nipaatsumik ataqqinnillutik akerliussutsimik takutitsisut allamik suliassaqannginnamik. Paasinarpaa. Suliffigut annaaliivippagut utoqqalinersiuteqalernissatsinnut inuusuppallaarpugut. Peqqissaasutut nalunaarsugaasutut naatsorsuutigaajuk suliffiit annaangajaliivillugu? Taamaalluinnarpoq, naluarpulluunniit qanoq inissisimanerluta. ABC Newsigooq naapertorlugu ippassaq unnukkut Australiap kujataani peqqinnissaqarfiup iluani sulisut 100 suliffimminniit akissarsiaqartinnagit sulinngiffeqarallartinneqarsimapput. Taamaanngilarli immaqa 3000-it paasinarpa? Tassa Adelaidemi kisimi. Tamanna pissusissamisuunngilaq. Peqqutigalugu, soqutigalugu suliarput aallukkusukkatsigu. Tassaasorlu Australiap kujataani innuttaasut paaralugit. Soqutiginnippugullu, maannakkullu maaniissanngikkaluarpugut taamaanngitsuugutta. Soqutiginninngitsuugutta, maaniinnavianngikkaluarpugut. Paasinarpa? Adelaidemi tamassi qinnuigineqarpusi sulinngiffeqarallaqqullusi? Amerlasoorpassuarnik oqaluttuanik tunineqarnikuuvugut, naluarput susoqarnersoq. Neriuppunga pisinnaatitaaffigut akuerineqassasut. Novembarip killingata tungaanut navianartorsiornerup iluani atulersinneqartussaq tullinnguuttoq taarserneqassaaq. Qularnanngitsumik suli sapaatip akunneri marlunniit sisamanut tungaanut sivisussuseqartussamik. Peqqutigalugu nalunnginnatsigu una pisoq ingerlaaginnartuusoq, nalunnginnatsigu pilersaarutiliaasoq. Sianiitsuunngilagut, napparsimaviit COVID-imik nappaatilinnik uninngasunik ulikkaanngillat. Napparsimaviit kapitinnikunik uninngasunik ulikkaarpoq. Paasivisiuk? Ikinnguteqarpunga peruluttut inaanni sulisunik Lindesimi uninngasunit 38-nit 30 kapitinnikuupput. Taanna ilumoortuuvoq. Paasinarpa? Tusagassiuutit, utoqqatserpunga ataqqinnittumik tusagassiuutinut. Qinnuigaassi aallartilaaritsi ilumoortoq oqaluttuaralugu. Aammalu ikiortigut ilissinnik ikiuiniarnitsinnik peqqutigalugu ilissi tamassi angusassatut toraagagaavusi. Inuit tamaavimmik ataasiakkaarlugit toraagagaapput. Peqqissaasutut nalunaarsugaasutut napparsimavimmi naammattuugaraasigit katsorsarpisigit inuit kapitinnikuut? Aap. Ilungersunartut, pitsaanngitsut sunniutit. Ilungersunartut. Maani pivagut 20-ni ukiullit. Pivagut 20-ni ukiullit uppiinnarlutik toqunikut tusagassiuutinit saqqummiunneqarneq ajorput. Myokarditis qaqutigoortuuvoq, oqarfigissavassi, qaqutigoortuuvoq uumammik nappaat. Tassuuguinnaq 20-ni ukiullit pingatsiutaat maanna myokarditisimik nappaateqarput. Nalunngilisiuk tamanna sumik kinguneqartartoq? Uummammik nutaamik ikkussineq. Suminngaanniit Australiami uummatsinik pissarsissagatta nunarsuatsinni timip atortuinik tunniussisartut ikinnerpaajusut. Aviisiliortoq aperivoq: Erseqqissarsinnaaviuk illit peqqinnissaqarfiup iluani maannakkut qanoq suliaqarnersutit, qanorlu sivisutigisumik taassuma iluani sulinikuuit, aammattaaq sooq maannakkut maaniippit? Okay. Arlaqaqisunik suliaqarnikuuvunga, Royalimi sungiusarnikuuvunga, 51-inik ukioqarpunga, ukiut 32 peqqissaasuunikuuvunga. Aallartippunga nukinginnartumik immikkoortumik peqqissaasutut, taavalu peqqissaasuunermik bachelori aallartissimallugu. Angajoqqaatut kisimiippunga ukiut 18-it, inuk nukittuujuunga soorlu takusinnaagissi. Taavalu bachelori sianissutsikkut peqqinnissaqarfiup iluani peqqissaasutut ukiut sisamat siornatigut aallartillugu. Marlunnik bacheloreqarpunga, sianiitsuunngilanga, maani nikorfanngilanga sianiitsuugama, peqqutaavoq Australiap Kujataata inuiaqatigiivinik aarlerisukkatta. Maannakkut nalunaarsorneqarsimasutut peqqissaasuuvunga Lindesimi. Suliakka soqutigivakka, inuiaqatigiit iluanni innuttaasut mianernarnerpaat isumagisaraakka, allaallu aamma taakkununnga una pimooruppaat. Sianissutsikkut peqqinnissaqarfiup iluani peqqissaasutut naatsorsuutigaat taakkununnga una pimoorutissagipput. Taamaanngilarli. Maannakkullu sulinngiffeqarallartinneqarputit ilumoorpa? Peqqissaasutut, utoqqatserpunga. Tamatta sulinngiffeqarallarpugut, uanga qinnuteqarpunga sulinngiffeqarallassallunga akissarsiaqarnanga. Naluarput susoqarnersoq. Naluaraluunniit aningaasarsiatigut illersorneqarsinnaanerluta. Uanga iluanaarpunga ueqarama. Ikinngutikka amerlaqisut ueqanngillat, paasivisiuk? Angerlarsimaffimminnit anisitaangajaliivipput. Peqqissaasut qassit annaaneqassappat pinngitsuugassaanngitsumik kapuineqassappat? Peqqissaasut kisimik eqqarsarpunga 2500 missaani. Australia Kujataani kisimi. Okay? Immikkoortoq mikisuinnaavoq. Aviisiliortoq aperivoq, paasinanngitsumik kisianni hundredejut oqaatigisimassavai, peqqissaasorlu akivoq. Hundredejut? Taamatut isumaqanngilanga, amerlaneroqaat. Kuueqartinnagu annertusaaneq misissorparput. Aaqqissuussineq napisoornikuunngilaq, aaqqissuussineq napeqqavoq. Taamaatereerpoq. Ambulance tusaasarpisigit? Uniffeqanngitsumik paapuuinnaavissut. Tassa kapuutimit ajutoornikut. Utoqqatserpunga. Adelaidemi tassa illoqarfiuvugut mikisoq. Ambulancit akunneri tamaasa ingerlaneq ajorput. Susoqartoruna? Inuit apeqqusiillutik aallartittariaqarput. Una SA Healthimik Australiap Kujataani peqqinnissaqarfimmik assuarinninnerunngilaq. Taassuminnga angineruvoq. Aviisiliortorlu akivoq tamanna paasisinnaavarput. Tamatta suliffigut pigiinnarusuppagut. Maaniinngilagut suliffitsinnit soraarsitaarusulluta. Maaniippugut peqqutigalugu soqutiginnikkatta. Aammalu misilittagaqarpugut aammalu imaasiinnarluni ukiut 32 peqqissaasuunikoq taarserneqarsinnaanngilaq, taamaasiortoqarsinnaanngilaq. Taava erseqqissaarniaannarlugu, taavami akissut suua, naalagaaffiup qanoq kode ingerlatissavaa? Nammineq aalajangiisinnaanermik kiffaanngissuseqartitsineqartariaqarpoq. Ilumummi inuit ilaasugut tunngaviusumik marlunnik amerlanerusunilluunniit nappaateqartuuvugut. Nalunngilarput una kapuut isumannaatsuunngitsoq. Utoqqatserpunga kisianni imaattarpoq. Nalinginnaasumik minnerpaamik ukiut 20 atorneqartarput isaasalerlugu isumannaatsumik kapuummik pilersitsineq. Imaapporlu tassa isumannaappat. Tassunga tulliullugu kapuut akiuussutissaq sukkanerpaamik sananeqarnikoq ukiuni arfineq-marlunni sananeqarpoq. Allaalluunniit taamatut sulineq sukkavallaarpoq. Sanasoqarsinnaanngilaq. Sanasoqarsinnaanngilaq kapuummik akiuussutissamik qaammatit sisamaniit arfinillit ingerlaneranni. Utoqqatserpunga inuillu peqataanissaat taamaattussaasoriinnarpaat, taavalu meeqqagut aamma malersugaralugit. Australiamut Modernamik tallimanit aqqaneq-marlunnik ukiullit. Amerikamiluunniit taamaaliorneq inerteqqutaasoq taqassinarluinnarpoq. Paasinarpa? Tamassi meerartaqarpusi, taamaanngippat ernutaqarpusi. Qitornagut malersugaraat. Amerikamiunngitsoq. Moderna Amerikami taamaatinneqarnikuuvoq. Sooq Australiami meerartai Sooq uagut? Aviisiliortoq aperivoq Skandinaviami. Skandinavia, sooq Australia, sooq New Zealandi, misilittaaffiuvugut, susoqartoruna? Isumaqarpunga maani apeqqutinik aperisariaqartugut, paasinarpa? Uagut qitornatsinnut nipiuvugut, uagut Australiap kujataani innuttaasunut nipiuvugut, uagut napparsimasortatsinnut nipiuvugut, inuimmi kræftillit, inuimmi uummamminni nappaatillit, meeqqammi leukæmiamik nappaatillit, inuit soqutiginnikkunnaarnikuupput, tamanik soqutigisaarunnikuupput covid kisiat pinnagu. Taava aaqqissuussineq napeqqasoq, napeqqareersoq, taassuma taava sequmivillugu sequmissavaa maannakkut? Sequmiivinneq qaangerlugu. Soorlu imatut nassuiartigu. Tusarpara oqartartut ambulancit 90 minutsit atortaraat inummut ataatsimut angerlarsimaffimmi anniartumut apuunnissaminnut. Akunneq ataaseq affarlu ikiorneqarnissaq pisariaqartitat pissarsiariniarlugu. Inuit angerlarsimaffimminni toqusarput ikiorneqarnissartillu pisariaqartitartik pinngitsoortarlugu. Taavalu aajuna aamma ajornartorsiut, covidimik toqquteqarput. Ilumut covidimik toqquteqarpaat? Covidimik toqquteqarpaat imaluunniit covideqarlutik toquppaat? Assigiinngissuteqarpoq. Covidimik toqquteqarpat imaluunniit covideqarlutik? Aap, aammalu inuit mattullugit kapitinneqarnikuunngitsut. Hallo, peqqinnissamut sillimmasiissuteqarpunga, arnaq peqqinnissamut sillimmasiissummut privatimut akiliisarpunga. Qanoq isilluni napparsimavik privatimik pigineqartoq maani illoqarfimmi pisinnaatitaaffeqarpa mattutissallunga suliaritinnissamut privatimik peqqinnissamut sillimmasiissummut akiliisartunga. Akileraartarnivut unitsiinnassavagut, tamanna kissaatigaasiuk? Ajunngeqaaq. Taava aviisiliortoq aperivoq: Allanik nakorsaateqarpa? Kapuutip saniatigut. Ilumorluinnaq, allanik nakorsaateqarpoq. Ivermectineqarpoq, hydroxychloroquineqarpoq. Qaammatit marluk kingorna plantemiip nappaassuup pilersaarusiap aallartinneranit nakorsaataarniarfiit ivermectinimik agguaaqqusaajunnaarsinneqarput. Nakorsat EMA-mit mianersoqqussummik tunineqarput ivermectinimik nakorsaasiissassanngilasi. India covideqanngilaq, sooq? Ivermectin peqqutigalugu. Isumaannaatsuuvoq, Nobelprisimik 2015-imi akissarsinikuuvoq. Ukiut 43 atugaanikuuvoq. Oqaluttuassartatsinni nakorsaatinik pilersinneqarnikuusuni isumannaannerpaajuvoq. Kisianni pissarsiarisinnaanngilarput. Inuit eBay-imi hestit qullugiallit nakorsaataannik pisisarput. Hestini qullugiaajaat nakorsaat miluuffigisami ilanngartuisanik piiaat. Pisariunngitsoq, isumannaatsoq, sunniuteqarluartartoq, nakorsaat akikitsoq, Pfizerimut iluaqutaanngitsoq ilaa. Imatut taaguuteqarput, peqqissaasullu assaminik aningaasat ilisarnaataat nittartarlugu, aningaasat. Akerliussutsimik takutitsinerit maannakkutulli amerlinissaat siunissami naatsorsuutigaajuuk. Neriuutigilluinnarpara. Soorunami imaappoq suliffigut uatsinnut utertiinnarnarsigit. Misigissuseqarfigalugu suliatsinnik sulititsigut qinnuigaassi. Misigissuseqarpugut, perulluliornianngilagut, maaniippugut peqqutigalugu Australiap kujataani innuttaasut soqutigigatsigit. Tulluusimaarpugut oqaaseqatigiillu tassani kipineqarput.